Mayap a sisilim pu kekatamu ngan, Miyerkules, ing kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala pu keng kekatang banal a misa reng makatuking intensyones para keng kapasalamatan nang Richard and Chona Yumul, Nimpa Agapito Ong, para king ligtas nang pamaglakbe, Wilma de la Peña, para king kaladua nang Jose Roman Senior and Junior, Antonio Iluminada, Juanita Alejandra, Teofilo Ferrer, Remedios Samson, Nora Gonzalez, at ing sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pamuklat. Okay. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Memasyal kami pu keng kaluguran a pari, i Apung Emil, ikami ring pari keng University of the Assumption. Buri na ayan mi, aliwa mu yan, nune ring parokyano ku ngana. Anya papagmisa na kami kambe yu, ban makiabe keng pamanalangin, pamangadi. Kaniting kapiestan nang Santa Catalina ning Siena. At ganakan taya anting metung a tinuki king bakas ning Apung Ginu, ban manyalangi, manyinding sala, libutad ding dalumdum ning Santa Iglesia. Sadya tayang sarili tamu kaniting banal a pamitipun, ganakan tala ring kekatamung pamikasala, at agnan-agnan tang manyad pakalulu at kapatawaran king Dios. Ikang migkalub king Espiritu at minye kabiasnan kang Santa Catalina, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang kikilus at magligtas, a parating atyu king siping mi, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mitmung katuliran ampong katapatan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, i Santa Catalina kinat mu ya king pali ning kekang lugud. Kapamilatan ning pamibule na king pamailasan ning kekang Anak at king pamanyuyu na king kekang banal a kapulungan. Kapamilatan da ring keyang panalangin, mirakayanan na ke man sana king misteryo ning kamatayan nang Kristo at magtamasa king pangapasyag ning keyang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Sinulung ing pangakalat ning amanu ning Dios. Merakal la ring sinalpantaya. Ayari da ri Bernabe ilang Saulo ing karelang misyun at migbalik la Jerusalem. Tiki re i Juan Marcos. King iglesia karing Antioquia, ating mapilan a propeta at talaturu. Ila ring makatuki, i Bernabe, i Simeon a mayaus Negro, i Lucio a tau Cirene, i Manaen a kayabe nang meragul ning gobernador Herodes, at i Saulo. Kanitang misan, kabang migdaun lang kasuyuan king Ginu at dirikil king pamagayunu, ngana ning Espiritu Santo karela, italaga yu la ri Bernabe at i Saulo para king obrang itutuk ku karela. Migayunu la't minalangin, kaybat timpakanan do buntuk karing gamat da, a saka ro tinubud. Uli nita, i Bernabe at i Saulo, bitbit da ing tubud ning Espiritu Santo. Dinulung la Seleucia at ibat karin, miglayag lang papunta king isla ning Chipre. Kasadsad da Salamina, pinaral da ing amanu ning Dios karing sinagoga ra ding Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios, ika sana ing purian ding sablang bansa. O Dios, ika sa ing purian ding sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam, bang ing metung sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, ika sa ing purian ding sablang bansa. Busdan mu lang bansa tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, ika sa ing purian ding sablang bansa. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning metung sikluban. Pepanuanan na kata ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, ika sa ing purian ding sablang bansa. Talakad tamu pu't parangalan ing mayap a balita. I Kristo sinubli neng mebie at gagawan nong bayu ring sablang bage-bage. Pepakit yang lunus king mabilug a ketawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang matimid Jesus, ing maniwala kanaku, maniwala ya e mu kanaku, nune pati kanitang mitubud kanaku. At ing manakit kanaku, akakit ne naman itang mitubud kanaku. Dinatang ku keti king yatu antimong sulu, ban ding sablang maniwala kanaku, e no manatili king dalumdum. Nung ating makiramdam karing amanu ku, at e no tutuparan, e ke atulan. Uling e ku dinatang ban atulan ke ing yatu, nune ban iligtas ke. Ating matul king ninumang misakwil kanaku, at e tanggap karing amanu ku. Ing amanung sinabi ku yang matul keya king tauling aldo. Uling e ku migsalita king sarili kung kayupayan, nune ing Ibpang mitubud kanaku yang minutus nung nanung sabian ku at ipabalu kekayu. At balu ku king ing keyang utus, babie-bie alang angga. Inya ing inutus nang sabian ku ning Ibpa, ya ing sasabian ku. Kaluguran kung kapatad, iti ya ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Kumusta na ko pu? Mayap pu. Yaku pu i Father Oliver, Father Edgar, tsaka i Father CK. Ding pari keng kekatang eskwela, keng San Fernando, University of the Assumption. At gewa mi ya pung schedule balang Miyerkules, potang atin keng panaun, papasyalan mi la ring kapatad a pari. Kukumustan, ampong bang mabiasa kami karing karelang gagawan, mayap, masanting lalu na karing parokya. I Apung Emil pu, kaluguran na ta kayabe ke keng seminaryo. Anyang karing mumuna ming assignment. Nya, kukumustan mi ya keti kasi apataba ya, ampong apasanting. Nanu kayang sikretu ning sapang batu, ngaku. Bali pu, tauli kung minta keti, 1988, 89, kang Apu Situ. High school ku kanita, seminarista, sosopan na kung Apu Situ, mangubie Apung Sison. Nya e ke kalingwan ing sapang batu. Atlung aldo bayu ku miras keti. Nakalaut ing biahe. At atandan keng sapang batu ning kalaut. At e ku balu inyang panaun a ita, pane brownout. Madalumdum, ita ing kanakung recollection, e. At potang makitudtud ku kanita ken, at biglang mag-brownout, ding kayabe ku, gugulisak kami ngan. Ay, brownout. At alang gagalo. Alang gugunyat, banta manyinding kandila, maninaya ke ngan keng balang metung. Ustung mig-brownout o medalumdum, nanu ing gagawan yu? Mumuna ing diling gagawan. Gugulisak ka le. Ay! Meging kaita ita, mabibigla ta ngan potang matda ing kuryenti. Kaybat, maninaya tang manyindi, manyating manyinding sulu. Ngeni pin, atin ta nang cellphone, ing cellphone, kadikit taya, sagli, asindi me itang flashlight ngana. Nya sagli, makapanyalangi kang sala. Kanita, mangapkap ka pa mung kasapegu, kaybat kandila, aru, mangasumpung-sumpung ka karing kantu, bayu ka makapanyinding kandila, anakasakit. E? Ing panaun ta ngeni, anak ing kadagwa. Nya, ustung madalumdum, ustung mig-brownout, agad-agad manintun tang sala. King ebanghelyu ngeni, ngana ning Apung Ginu, dintang ku king yatu anting sala. At ban ding sasalpantaya ngana kanaku, e la mibie-bie king dalumdum. Kasimpli ning sinabi na, ne? Ebanghelyo nang San Juan, chapter 12, verse 46. "I am the light. I came as the light to those who dwell in darkness." Nya, dintang ku ban manyinding kandila o manyinding cellphone. Bakit? ban e manatili king madalumdum ing tau. E yu paburen manatili king madalumdum. O iti ing buri nang sabian kekatamu, manyalangi kayu, manyindi kayu, magpasala kayu, ngana ning Apung Ginu. Amen? O yan ing meging bie nang Santa Catalina ning Siena. Balu yu pu nung basa ye ing kwentu na, naging kasanting makabilib ya. Babai ya, relihiyosa, pero neng katni buntuk. Meyausan doktor, kasi king kayang kabiasnan king pamanyulat at pamanaral. Mibie-bie ya king pisamban, libutad ding dalumdum. Ing panaun na, ing pisamban tamu, magugulu ya. Kanita la meging adua reng Santo Papa. Kasi e mikakasundu, misasalbagan. Atin tang Papa keng Roma, atin tang Papa keng Francia. I Santa Catalina, menigobra ya bang kanita misan metung ing Santa Iglesia. Sinulat ya, menaral ya, pintalan no reng otoridad, pintalan no reng Santo Papa, bang kanita pisan metung ing pisamban. Ita pu ing e tamu akalingwan kaya. Kaybat, dakal sasingsing, dakal namamako keng pisamban, andiyan keng pisamban kanita keng panaun na dakal na korupsyon. Dakal na ing masanting malilyaring mimiral keng pisamban. Dakal na milako pag-asa ampong gana keng kekatamung Santa Iglesia. Nya i Santa Catalina, menyalangi yang sala, menyindi yang kandila, menyindi yang sulu. E king upaya, kasi ala ne man upaya, e. E king posisyon niyang kasimpleng relihiyosa. Nune king kapamilatan ning pamanyabi at pamangalat king katutuan. King pamanyabi at pamangalat king katutuan, kapamilatan ning lugud king kayang pusu. She turned the light on, not by power, not by position, but by truth spoken with love. Sabi nang Apung Emil, mag-English ko keni, e. English Mass. Nya kailangan mag-translate ku kanini, ngaku. E? Santa Catalina turned the light on by the truth spoken with love. Karakal na gewang masanting, ating paralan na ya pin ing lugud king kayang pusu, at tinulak ban miral ing katutuan king Santa Iglesia. Nanu ing atyu kang Santa Catalina, ing panindigan na nining Santa, ing dalumdum kapilan man, e masambut nung ala kang gawan. Kapilan man, ing dalumdum e meyasambut nung ala kang gawan. Masaul ya mu kanu ing dalumdum, potang manyalangi kang sala, potang manyindi kang kandila. Kasimpli na ning kayang lesyon ne pu. Nung kabud ka manaya at gugulisak, alang malyari king brownout. Kailangan ating talakad, ating manyindi, ating manyalanging sulu. Ngana ning Apung Ginu, dintang ku, e ban manatul, nune ban magligtas. Makanyan ya naman ing diwa ning bie nang Santa Catalina. Dintang ku ban magligtas, tikyan ne bakas ing Apung Ginu. E mu ban lukluk, e mu ban alang gawan at manaya, nune ban mismu manyindi at manyalangi. Nya maluman ne ya dapot aning katapang. Mababa ya lub, dapot panetutu ing kayang tatalakaran. Mapangadi ya, dapot masipag yang gugunyat para king katutuan. At oren pu reng siguru lakwan ku kekayu bilang challenge, hamon, ne? Karing kekatang pamilya, obra, komunidad, manyinding kandila. Potang mangadi kayu, manyindi ko pang kandila. Ini ing abalu ku kang apu ku, ampo kang ima ku. Bayu ka mangadi, manyindi keng kandila. Kasanting nang simbolismo nita, ing pangadi, pupusan na ing dalumdum king pamilya. Pasala, e yu paburen kakalat ing dalumdum king pamilya. Potang e ta na misabi-sabi, potang mipapate, potang e ta biasang manyawad-tawad at mamie tawad, kakalat ing dalumdum. Amen? Anya keng pamilya, kailangan ating oportunidad ban misabi, ban mipanintindi, ban mipamatawad. Oren ding pamanyalangit, pamanyinding sala. Magdesisyun maging tapat. Yan, keng pamanuru karing kayanakan, lakwas na. Karing kekatamung obra at komunidad, desisyun ya ing honesty, katapatan. Nung e mu banten, mipatuki ka naman keng alun ning korupsyon. Metung yang desisyun a gagawan aldo-aldo. Makanyan yang pamanyalangi keng sala. Magi kang tapat o magi kang korap? Ing Apung Ginu, pane na katamung agyagan maging tapat king kekatang pamagdesisyun. Biasa kang sisiklod at manalangin, e ka makiabe king pamagmarites, matapang kang tatalakaran ing katutuan, oren ding pamanyalangi king sulu at pamanyindi king sala. Manyalangi at manyinding sala, masaul ing dalumdum. Yan ing paganaka ning Apung Ginu kekatamu. Dintang ku, e ban atulan ing yatu, nune ban iligtas ya. Ing paralan nang Santa Catalina, e ing takasan ing yatu, nune pasalan ya. E ing paburen ing dalumdum, nune manyalangi sala at sulu, ban masambut ing dalumdum. E ta ne panayan maglambat ing dalumdum. Magumpisa tang manyindi karing kandila at sala ning paligid tamu. Amen. Santa Catalina ning Siena, panalangin mu kami. At dinan mu keng sikanan kawangis mu, tuki king bakas nang Kristo. Amen. Amen. E ku dinatang ban atulan ing yatu, nune ban iligtas ke, nganang sinabing Kristo. Uli nita, marapta keya para karing kekatang pamangailangan. Nga tamung manalangin, Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang bansang e Kristiano, dasnan no sana ning sulu nang Kristo at pasalan na king dalan painturu king kaligtasan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para kareng misyonero, E la sana kalupa nang San Pablo, lumaban la king mayap a labanan angga king kapupusan, at panatilian da't palaganapan ing kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para karing daralan kasakitan, pauli ning karelang kasalpantayanan Kristiano, manakit la sanang sikanan kang Kristo a sasabing, "Ligaligan da kayu, dapot aku pigtagumpen ke ing yatu." Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, parati ta sanang manatiling tapat karing amanu ning Ginu, at kapamilatan na niti, abalu ing tula alang ninumang makalako kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, sala ning yatu, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming atsu banua, balu mi la ring amanu mung sinabi na kekami ning kekang Anak. Ipagkalub mung atupiran mi lang mitmung katapatan, at mibie-bie ke aldo-aldo kilub da. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Abot na ning Ginu, kekayu payabot na ning Ginu. Manalangin kayu ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting magligtas a sakripisyung daraun mi kaniting fiesta nang Santa Catalina. Kapamilatan ning pamanuki mi karing kayang turu at alimbawa, makadaun ke sanang lalung ganap a kapurian keka. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King aldo iti parangalan mi la ring kekang banal a mitagulaling king bie ra kang Kristo alang-alang king kayarian ning banua. E mu nanung lugud ing papakit mu kekami kabang ausan meng pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu karing kalam ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe pupuri at kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at dinwang karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan, midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri. Dinwang ne iti karing kayang kakaluguran, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Uling iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, inabus mu kami. Ikanta la pagligtas, ikanta la pagligtas, ikanta la pagligtas ning yatu. O mapamakalulung Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, at ding sablang pari, diakono, at ing kekang malugud a balayan a makatipun at manalangin ngening kaorasan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, at ding sablang santu, lalu-lalu na i Santa Catalina ning Siena, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ipawi mu ing dalumdum king bie mi king sala ning kekang Anak, kabang ngaming manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming malalam a kapanaligan at lugud keka. Pamayapan mu keng ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginung sinubling mie, mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tang idake karing kapatad ing tinggap tang kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing liguran at tikyan nang Santa Catalina ning Siena, king bie na angga king keyang kamatayan. Kapalad da ring mayaus kaniting banal a yapunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O katawan at daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, ing Eukaristia a minie sikanan kang Santa Catalina ning Siena, king bie keti king yatu, pagdalan na kami naman sanang bie alang angga. Iti aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Dimdam ke ing parish priest. Pakiramdaman taya pu ing kekatang parish priest, lukluk ta pa saglit. Menaliwa la itsura reng magmisa. Okay, ini pung pari ta ngeni, metung ya kareng pekabiasang pari keng Archdiocese, siyempre. Kaya pu, yang president of the University of Assumption. Having two doctorates, nanu la pa kasi reng achievements mu, pero dakal ya pu achievements ini, tanu, asabi ne pu. Okay, kaybat, kaluguran ya, ya pung Edgar, ampo pu ya pung CK, na kayantabe na. Actually pu, me-touch ku uling pung magbisita ya pu kanu kareng kakaluguran a pari. Ya pin itang kayang first agenda. Atin kayang second agenda, ya pin pu itang panilas ne pung kura na. Actually pu, atin lu keti, banta mamasyal la kanu keng Clark. And kaybat, nanu tamu, Clark? Fellowship. Fellowship kanu, ah. Sige, pag-fellowship ta na mu na. O, ita pu, ali pu, masaya tamu pu, uling pung king pamagbisita da, mag-observe la nanu kanu ing bie parish priest. Uling wala na kang banuang pari, berung 26 years, e na paputik man ing meging parish priest. Makalunus ya pu, ne. Ali, actually pu, uling-uling pung biasa la, nya pu, ilang panaligan da kareng kekatamung institutions, especially pu king university. Kaya masaya tamu pu na ating metung pari, reng pari ta king university, na migpasyal keti king Sapang Batu, at atin ya palang association king Sapang Batu during the time of Apung Situ. Ngeni ka pa mibalik keni, Berang? Talaga? O, sige. Pasalakpakan tala pung pasibayu, ngeni pa kanu mibalik keti king, atin ka palang tinulung daya keti, ne. Keti king Sapang Batu. Dakal salamat pu, Apung Berong, Apung Oliver, Apung Edward, ampo pu ing anak tang pari, pangadi ta ini, Apung CK Talurin. Sige pu. Dakal a salamat, Apung Emil. Kabiru ke pu i Apung Emil keng seminaryo. Ikami, kaming miyabe-yabe at mipagmais karin. Amis mi itang kekaming pamiyabe-yabe. At matula kami pu mamayagpag ya keti king Clark ampong Sapang Batu. Adwa la kanu ring sakup na pagmaragul na kekayu. At matula kami keng kayang pamag-obra at pamanyuyu kekayu keti king Sapang Batu, dakal ke ababalu tungkul keng pangapari, keng karelang karanasan keng pamanyuyu. Salamat pu keng pamananggap yu kekami at sana ing kekatang pamanyimbang ngeni, sinupan na katang Santa Catalina, ban lalung ma-inspire, manyaul king dalumdum kapamilatan ding kekatang sala. Amen? Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Midaun ing Santa Misa, ume tana ngeni king tula at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu. Mayap a bengi pu, amen.